Nekkni d tamurt d igenni, nekkni d aggur d tziri, nekkni d iseɣ d wazal. Nekkni d tiẓeṭ d tayri, d talemmast deg ufyir, nekkni d ilel d wakal. Nezmer i tniri d tizi, afus ur yettergigi, ɣef talwit nezmer i ccwal. Isem-iw aqbayli d asif, temyar amaziɣ d Ṛebbi, fell-as lḥif ad t-nezwi. Kkret akk ad ɣ-twalim, d nnuba-nneɣ ad ɣ-d-tezzi, ass-agi ad tt-id-nawi. Yessetma ayetma, azul. Tagnit tedyaq, taswiɛt tewɛer, d acu nezmer i yal tamsalt, i yal ugur ara d-nemlil. Massa Mira Meqnac d tameṭṭut, ssawlen-as la convocation, am nettat, am aṭas n yimeɣnasen, mi imi d-fernen Massa Meqnac d lḥerma yakk d nnif n tmurt taqbaylit i ɣer d-ssawḍen. D ayen ur nqebbel ara, ur iqebbel ara yiwen uqbayli i wakken ad iḍru. Deg wakken i d-tella la mobilisation, twalam, uɣalen-d, zzin-d aqerruy-nsen ar Lwennas Ḥemzi, illan d netta i d aqerruy n tuqqna n ufraniman n tmurt taqbaylit deg utaram. Lwennas Ḥemzi gren-t sous mandat de dépôt. Ur nefhim ara ayɣer ayen yeḍran di Tizi Wezzu, wwin-t-id ar Sidi Mḥemmed i wakken ad iɛeddi dinna. Ddusi, ur tesɛim ddusi yellan. Ulac les charges deg wayagi iɛeddan, yettwaṭṭef ur ẓrin ara, même pas, yiwen wass kan i d-yeɣli lamer belli ad ruḥen ad t-id-awin, wa ad t-sɛeddin di ccreɛ. Di Sidi Mḥemmed, c'est le téléphone qui fonctionne, s téléphone i tleḥḥu la justice, mačči d kra n ssebba neɣ lbayan neɣ n ttbut i yellan d akken yella wi ixedmen kra. Mi d-issawel yimḍebber asertan, le juge ad ixdem ayen i s-d-yenna. Les convocations-agi, yakk l'arrestation-agi, sont illégales. Lḥukuma tamesbaṭlit, d isem-is, teffeɣ berra lqanun, berra n uzref. Les convocations et les arrestations sont illégales et scélérates. Le monde entier le sait et nous allons les saisir, on reviendra dessus. On sait que le pouvoir algérien, adabu azzayri, d win anda yal le clan ixeddem tibundit-is, ad isɛeddi lqanun-is mgal wiyaḍ. Llan wid yellan sûrement mgal aqabel neɣ amennuɣ yakk d le MAK. Mais wid ikerhen Iqbayliyen, wid yesɛan le racisme mgal Iqbayliyen, d wid i s-yennan belli yewweḍ-d lweqt i wakken ad lhun d imeɣnasen n timunent n teqbaylit. Afen tasebba d akken yella lvuṭ ɣef tmendawt, mi ara ɛiwden tamuɣli, u ad vuṭin fell-as ass amenzu n nuvember i d-iteddun. Ẓret belli mačči d beqqu i bɣan i wakken tamurt taqbaylit ad tvuṭi. Yeffeɣ-iten usirem deg waya. Qeḍɛen layas. Ẓran belli tamurt taqbaylit d tin ara igezmen tifranin. D acu, ma d agella ṭṭakin-d, wten-d, ɣlin-d ɣef tmurt taqbaylit, ad ḥesben tamurt taqbaylit d taɛdawt, am akken yexdem Butefliqa, iruḥ-d ar Tizi Uzzu, yenna-d, "Ad sṭerḍqeɣ abalun-nwen, ad beggneɣ belli ur teswim ara, ur teswim ara kunwi s Iqbayliyen." D ayagi kan i bɣan ad xedmen ass-agi, i wakken Izzayriyen ad s-inin belli Tebboune-agi kan, neɣ wid iḥekmen ass-agi, d irgazen, tamendawt-agi kan ad nvuṭi fell-as, axaṭer mgal Iqbayliyen i llan. Atah wayen yellan, d aya. Lwennas Ḥemzi ad yensa di lḥebs i tikkelt tamenzut, u llan wussan, ahat mačči kan d uḍan, mačči kan d aggur, ahat qrib aseggas ara yesɛeddi di lḥebs. Nekkni ad nwet ad t-id-nessufeɣ sina. D acu? Ad nheggi iman-nneɣ akken ma nella, belli beggsen-d s l'opération Zéro Kabyle i wakken ad ɣ-fakken. Win ara iqeblen aya, iɣeẓẓa tinekkit-is, iɣeẓẓa lkarṭa n yimawlan-is. Ur umineɣ ara ad yili uqbayli ara isemḥen di nnif-is, ara isemḥen deg izerfan-is, ara isemḥen deg imawlan-is akked umezruy-is. D acu i d ssebba i d-gren d tamaynut mgal Lwennas Ḥemzi? Atteinte à l'unité nationale. Ubayen yebɣa ad icerreg tamurt. Oui, nebɣa ad ncerreg tamurt. D azref-nneɣ. Axaṭer azref n ufran iman n iɣerfan akken ma llan di ddunit. Ur nefhim ara amek tamendawt n Lezzayer d tin yettunkurajin i wakken iɣerfan yebɣan tilelli-nsen ad d-kkren, aɣref aqbayli ur steɛṛifen ara yes. Donc, c'est l'Algérie qui est dans le crime et non pas le séparatisme. Aql-aɣ di tegnit ideg i tella Marikan deg 1776. Imi tebḍa iman-is, tebḍa-d iman-is d le Royaume-Uni, d tagelda yedduklen n l'Angleterre. Wi izemren ass-agi ad d-yini belli Marikan ur yesɛi ara azref ass-nni, neɣ ur yesɛi ara lḥeqq i wakken ad tt-igzem netta d tgelda i ɣer yenṭeḍ di lweqt-nni. Ula d nekkni, azekka akka ara d-qqaren fell-aneɣ, ad d-inin belli d azref-nneɣ i wakken nekkni ad nebḍu d Lezzayer, ad nɛiwed Lezzayer mačči d aɣlan, ce n'est pas une nation, c'est une mosaïque de nations. I d-tesnulfa tamhersa n Fransa. Donc, c'est un viol du droit par lequel l'Algérie est née. Ce viol du droit international et du droit des peuples doit être réparé. C'est lui le crime, ce n'est pas le fait de se séparer de l'Algérie qui est un crime aujourd'hui. Au contraire, c'est une fierté, c'est un droit, c'est une justice pour le peuple kabyle que de devenir indépendant. Wagi likat d lḥeqq-nneɣ, yiwen ur aɣ-t-ittekkes ara. Di lweqt ideg Lwennas Ḥemzi, Mira Meqnac, d waṭas imeɣnasen i d-iṭṭfen les convocations de la justice. Wid i fi nettkel di tmurt taqbaylit ad selḥun les municipalités, hein, tiɣiwanin, yakk d l'APW, d wid yewten nneḥ, ur ten-teɛni ara taluft, yeɛni. D nnif-nwen i ttdifandiyen wigi imi d-ssawalen akka ar la justice. Ma kecmen ar lḥebs d lɛar fell-awen. A wid Yefk-it buṭ i tmurt taqbaylit i wakken ad ḥarben fell-as. Ma d agella d tilawin d irgazen yesɛan azal i tellam, ad d-tegrem iman-nwen, ad tesɛeddim leɛnaya ɣef yid i d-yeɛna s lbaṭel udabu azzayri. Ẓret belli mačči d tafaliḥt, mačči d tafenṭazit si tama-nwen, ma d agella tessusmem, tewwet fell-awen tsekkurt. Am akken diɣen akit ikubar iqbayliyen. Le FFS, le RCD, ur d-heddreɣ ara ɣef wiyaḍ. Widak nzan, ẓran-ten akk medden. Mi wid yellan kkren-d si tecriḥt-nneɣ, seg ufwad-nneɣ, seg idammen-nneɣ, di tazwara i wakken ad nnaɣen ɣef yiseɣ-nneɣ. Taggara, ssusumen am akken ur yelli wacemma. Ẓer belli d lɛib fell-awen. Ikubar, le FFS, le RCD, kkan-d seg-neɣ, fell-asen yettunefk i wakken ad d-gren tiɣri, ad sɛeddin leɛnaya ɣef yid yettwaḍelmen ass-agi nekkat si tama tamhersant tazzayrit. Ẓret belli kunwi tettikkim deg uɣref aqbayli. Akken tebɣum tceytem di lḥukuma, akken tebɣum tefkam afus deg waytmaten-nwen, werǧin ad tesɛum azal ɣer wid i ɣer i tettceyyitem. Werǧin ad tesɛum azal ɣer wid i ɣer i teznuzuyem aytmaten-nwen d tiyessetmatin-nwen. Akit-d. Amezruy ad yecfu ɣef yal yiwet, ɣef yal yiwen. D acu i yexdem, d acu i yezmer, d acu i d-yenna. Nous avons aussi une liste noire des indicateurs et nous la rendrons publique un jour ou l'autre. I wakken ad ttuḥeccmen, wamezruy ad yecfu fell-asen belli d icekkamen. Ur nettsemmiḥ ara deg waya. Ma d agella d taɣdemt i ɣer i d-yessawalen i yimeɣnasen n timunent taqbaylit, ur nesteɛref ara yes. Qqaren zik, asmi ttnaɣen, asmi d baba d wid yellan am netta, ttnaɣen mgal Fransa, qqaren: "Yewwet-iyi uṛumi, cetkiɣ i gma-s. Ass-agi yewwet-iyi waɛrab, cetkiɣ i gma-s." La justice algérienne n'est pas légitime en Kabylie. Elle n'est pas légitime à réprimer le fait kabyle, à réprimer l'identité kabyle, à réprimer l'aspiration kabyle à l'indépendance. Une justice coloniale est toujours celle des dominants. Et la domination coloniale est appelée à tomber un jour ou l'autre. Akken yebɣu iḥkem-ik yiwen, ma ur yesɛi ara azref ad k-iḥkem, yiwwas kan, d ulaqrar, ad yeɣli leḥkem-nni-ines. U leḥkem azzayri ad yeɣli di tmurt taqbaylit ass-a neɣ azekka. I wakken ur nettaǧǧa ara aytmaten-nneɣ d tiyessetmatin-nneɣ gar ifassen n weɛdaw, si tura greɣ-d tiɣri s yiwet n tebrat i ceggɛeɣ i les instances internationales, ama d tuddsiwin n izerfan n wemdan, am Human Rights Watch, am Amnesty International, la FIDH, Fédération Internationale des Droits de l'Homme, am la Commission des droits de l'homme de l'ONU, la Commission européenne des droits de l'homme, la Commission africaine des droits de l'homme. I wakken ad sen-nini lbaṭel iḍerrun di tmurt n Lezzayer s lḥukuma tamesbaṭlit n Lezzayer u tamhersant. C'est un pouvoir colonial i nesɛa en Kabylie. Tesɛedday lbaṭel ɣef tarwa taqbaylit, wayagi nekkat nessutur deg-wen i wakken ur tettdewwirem ara aqerruy, u ad tqablem taswiɛt, u ad d-tegrem iman-nwen, u ad tesɛeddim leɛnaya ɣef Yiqbayliyen. Ad twalim deg wakagi-nni-kat d akken di lweqt n Fransa tamhersant, akka swaswa i xeddmen di lweqt-nni mgal Iqbayliyen yettnaɣen mgal tamhersa. Au temps du colonialisme français, c'était des Kabyles qui subissaient le même sort que subissent les militants du MAK aujourd'hui. On les appelait les nationalistes, les berbéro-matérialistes et nationalistes algériens di lweqt-nni. C'est exact, ce sont exactement les mêmes pratiques de la justice coloniale française qui sont en train d'être appliquées par la justice coloniale algérienne contre la Kabylie et les Kabyles. Et ceci est inadmissible pour nous. C'est juste pour vous dire que ce qu'ont fait nos parents, nos grands-parents contre la France, nous avons le droit de le faire aujourd'hui contre l'Algérie. C'est un droit inaliénable et sacré pour nous. Autre chose, skud ttkunvukin-d, ttawin lɣaci, ttawin imdanen, tilawin, irgazen iqbayliyen, leḥbas, axaṭer bɣan timunent, skud timunent tettnernay. Les arrestations sont l'engrais du nationalisme kabyle. Skud ttawin-aɣ ɣer leḥbas, skud yettumɣur uḥulf s wakken yal aqbayli yebɣa ad yili d amunan di tmurt-is, di tmurt taqbaylit. Les arrestations et la répression ne font que renforcer la détermination de la Kabylie, et même pas seulement la renforcer, la généraliser. Généraliser la détermination du peuple kabyle à être indépendant. Ḍixer ad sɛeddin lbaṭel fell-aneɣ. Lbaṭel-nsen d win i ɣ-yessumɣuren. Yessumɣuren timunent taqbaylit, u ussan-agi-nni-kat, wigi yeffeɣ leɛqel. Gren-d iman-nsen i wakken ad gren, ad awin tarwa-nneɣ leḥbas. Eh ben, ad ttuɛaqben s timunent ara d-iɣiwlen. Axaṭer, il donne un coup d'accélérateur à l'histoire pour que la Kabylie devienne indépendante plus rapidement que jamais. Pour gérer la situation, nous avons tenu une réunion hier, nexdem-d yiwen ugraw iḍelli, nemlal, anda i d-nenna, di tazwara, yiwen umeḥbus ur t-nettaǧǧa ara weḥd-s. Ad ilin les avocats ara ixedmen fell-asen, u nekni ad nɛiwen tiwaculin-nsen s wayen yeɛnan tadrimt, ayen mi nezmer, bien sûr, mais ad nɛiwen. Yiwen ur t-nettaǧǧa ara weḥd-s, ẓret akka. Wa d-greɣ tiɣri i yal taqbaylit, i yal aqbayli, abeɛda wid yellan di la diaspora, di Fransa, di Marikan, di l'Europe, i wakken yal aggur ad d-fken, asen-neg akkagi-nni-kat 10 les euros. Neḥwaǧ i wakken ad nɛiwen wid yellan di leḥbas. Ad nɛiwen les avocats, ad nɛiwen tiwaculin. Cela va nous donner l'occasion, justement, de généraliser l'impôt citoyen et l'impôt révolutionnaire, mais qui n'est pas obligatoire, consenti, et celui que tout le monde va donner mensuellement pour aider la Kabylie et le peuple kabyle à être indépendant. L'œuvre d'indépendance est une œuvre collective. Elle n'est pas celle de quelques éléments, de quelques élites, d'un groupe, d'un parti. C'est l'œuvre de tout le peuple kabyle. Et j'appelle, donc, je rappelle, tous les Kabyles, femmes ou hommes, qui sont à l'étranger, qu'ils sont en devoir de cotiser aussi. J'appelle chacune et chacun à faire en sorte que cet argent nous arrive le plus vite possible. Nous allons mettre sur pied des instances, des structures de collecte et d'information pour que chacun puisse participer à l'œuvre collective. Nous avons un rassemblement tous les dimanches à Stalingrad où les gens peuvent venir apporter leur soutien financier et matériel et en même temps à assister au discours et à apporter sa solidarité physique par la présence physique aux militants qui sont emprisonnés. Mais il y a aussi, d'ores et déjà, le fait que j'ai décidé de soumettre au Parlement kabyle, dans les jours à venir, la création d'une instance et d'une institution qui s'appelle le Haut Conseil à la sécurité du peuple kabyle, qui sera composé de l'ensemble des responsables d'instances kabyles actuelles, de l'Anavad, du MAK, de tout ce qui gravite autour, et d'experts et conseillers auprès du président de l'Anavad. Le tout sera présidé par ma personne. Nous ferons face à l'ensemble des défis. N'ayez crainte, ur ttagadet. Ḥala nekkni ara irebḥen, ḥala nekkni ara yagaren aɛdaw. Ass-a, s la diplomatie, s tussna, s uzref, azekka, ma yebɣa ccwal, ẓret belli ulac aqbayli, ulac taqbaylit ara yessusmen zdat lbaṭel. Nekkni, si zik, ǧǧan-aɣ-tt-id imawlan-nneɣ. Ad nedder s ibeddi, neɣ ad nemmet, ur nezmir ara ad nedder ddaw uzaglu n wayeḍ. Nekkni d imunanen deg idammen, d imunanen deg umezruy, ur nettaǧǧa ara lewṣaya i ɣ-d-ǧǧan imezwura-nneɣ ad teɣli, ur nberru ara i ṭṭbel deg waman. Amennuɣ ad ikemmel, ad ttekleɣ fell-awen. Il y aura des actions en France. La France est le premier responsable de la situation dramatique dans laquelle se trouve le peuple kabyle. J'appelle le président de la République française, son Premier ministre, son président du Sénat, son président du Parlement, à recevoir des délégations de la Kabylie pour, notamment du MAK et de l'Anavad, pour discuter, les informer de la situation et les impliquer dans le recouvrement pacifique, par le biais du droit à l'autodétermination des peuples, du droit de la Kabylie et du peuple kabyle à être indépendant. Au-delà des invitations qui seront écrites et qui seront adressées à chacune de ces instances françaises, il y aura des actions sur le terrain qui seront menées ici, en France et à Paris notamment. Je laisse la responsabilité aux militantes et militants et aux citoyens kabyles qui se sentent eux aussi interpellés par ce qui se passe, à être sur le terrain pour dire à la France que sa position et sa posture vis-à-vis de la Kabylie sont complètement erronées et que la France doit revoir sa copie et sa position vis-à-vis de la Kabylie. J'appelle enfin la Kabylie à se tenir prête à descendre dans la rue. Nous ne pouvons pas laisser des prisonniers sans bouger le petit doigt pour eux. La Kabylie doit bouger. la Kabylie doit descendre dans la rue pour défendre ses enfants. Parce que si nous ne défendons pas nos enfants, chacun d'entre vous va avoir son sort à régler par le pouvoir sans qu'il y ait de la solidarité des autres. La solidarité est un tout. Am akken d areṭṭal. Ma tɛawneḍ-iyi ass-a, bien sûr, ma yusa-d uɣbel fell-ak azekka, teɣli-d twaɣit, ad iliɣ ar tama-k. Ma d agella, yal yiwen yekkat ad isentel aqerruy-is, ẓer belli nemmut akken ma nella. Ihi, ad greɣ tiɣri i yal yiwet, yal yiwen, ad iheggi iman-is i wakken ad d-nefk la date, tamurt taqbaylit akk ad d-tṣubb ar iberdan. Ur nettaǧǧa ara tamharsa ad texdem deg-neɣ ayen tebɣa. Amennuɣ ad ikemmel, aql-iyi-d yid-wen, ẓret belli yiwen ur t-nettaǧǧa ara weḥd-s, u la victoire est à nous. Elle est prochaine, dans les jours, dans les mois à venir. Ttekleɣ fell-awen, ad ken-ǧǧeɣ di talwit.